Appíng réngamém kumpasudung. Sé pagolala simala duggoné ko ako Bangalore amo sé dung Majuli tokké. Jate bík ané abu dé, bík bíro bírmangé, duson kamason, séko kindagji, share bilang. Sé jate video sém kala, bík ané abu kídé jate bím ladokupé, bím kadokupé baru padokupé. Jate no ngoluk Mising asagé Misingém ohai kaminsulang. Séko sé ammém rus idag émna igola, jate ibatsula, simala, duggola, ikiyém daryapé sé igola dung. Ei gotike loi jate sékoi aimapé bím imangorapé, sékoi alaglo amiké marko domangorapé, jate séko sém ané abu dém kangkanopé bíro bírmangé bíkké igomak bodupé bujailang émna lupa bidung. Jate bíro bírmangé bujaila mangkom bíkké kamanggom sin, bí yamné ko latakpé, yamné dok igomak bo kídé bím bujai bite émna ngolu lupa bidung. Jate séko sé bojeko ibatsula, gíbatsula, gímílo takam Mising réngamé kisumane ainé tani kídém sin, aimang émna, bí kapiné sébu ila, kapiné agomém lula duji. Ngolu kintu émépé mémaye. Aru édé mémang émnam dém bí ajjoko kinsumara. Bík jibon dé adaron bí kapin bostungéji, éddoko dam dagji ba éddoko kapin bostungéji bí kinsumara. Bík jibon dé eta kosupator pani. Bí kinsoimara. Taniyém kapé lupénaméji, taniyém kapin séuko, kapin agomko, kapé agomém taniyé lula, kapé taniyé solipénaméji bí ajjoko sin kinmara. Séko sé jate simat pagolanam daria angkabong. Séko sé jate simat pagolanam dariala sin séko sé simat baddan kabong. Jodi Mising réngamé kangkanopé séko sém Bangalore, Chennai amolok duné PMPK dung émna ba ngoluk takamtok duné bíro bírmang appíngé séko sém ané bírmé dém bengok sugel gíné ko sém, Bangalore, Chennai sok duné ko sém jate bugap gela ajjoko agomko luyirto. Ékémamílo bík jibon sé kapé sien bagahin kinsumara. Bík turnam dé bí mésudung, bím yam darian kamang. Bí mobile ko bomdag émna, kapé taniyém lupénaméji, kapé taniko okkoi pénaméji, bíkké bakhar bibohare nai. Kapé miyémílo ngoluk Mising asak lokké ainé agomé lungap lamang. Bík aiman agom sém tatkíto. Kapé ludagji? Kapé bí tatkíto, kapé agomém ludagji? Tanilok bibohar pati ko ikinna ikinman. Taniyém lukindang lukinman. Édémpila ngosin bím aimapé luladag émna, ngosin aiman séuko bím ibita. Kapé miyémílo ngoluk life do gíang gíang gela bí borbad ladak jetia, ngoluin borbad ladak.